snitch, snitch, umugambanyi. Raven, raven, igikona. Laden, laden, kiremeye cyane. In order to help you improve your vocabularies, kugira ngo nkufashe kongera inyunguramagambo, I gathered together these vocabularies for you. Nakusanyirije hamwe izi nyunguramagambo ku bwawe. Learn them, zifate uzige, and try to use them. Unagerageze kuzikoresha whenever you get opportunity. Igihe cyose ubonye amahirwe yo kuzikoresha. And remember, it will require to listen to them often to master them so well. Ndetse wibuke bizagusaba kuzumva kenshi kugira ngo uzifate neza. Enjoy your learning. Wishimire ukwiga kwawe. Bubble, bubble, urusaku rw'abavugira rimwe. Babysit, babysit, kurembera. Backbreaking, backbreaking, kinaniza. Bachelor, bachelor, ingaragu. Baby tooth, baby tooth, amenyo y'umwana amera mbere. Stifling, stifling, gishyushya cyane. Expedient, expedient, cy'umumaro cyane. Babysitter, babysitter, umurembezi. Babyhood, babyhood, igihe cy'ubwana. Precious, precious, cy'agaciro cyane. Baby boom, baby boom, igihe abana bavuka ari benshi cyane. Conspicuous, conspicuous, kigaragara cyane. Backrest, backrest, aho kwegamira. Bachelor girl, bachelor girl, umukobwa utarashaka. Tasty, tasty, kiryoshye cyane. Band aid, band aid, igipfuko. Immaculate, immaculate, gisukuye cyane. Beaucoup, beaucoup, byinshi. Beauty contest, beauty contest, irushanwa ry'ubwiza. Birthmark, birthmark, ikibibi. Renowned, renowned, uzwi cyane. Bedside manner, bedside manner, uko muganga yitwara ku gitanda cy'umurwayi. Bedside table, bedside table, akameza k'iruhande y'igitanda. Poised, poised, wifitiye icyizere cyane. Befriend, befriend, gushakwaho ubucuti n'umuntu ukeneye ubufasha bwawe. Beggar, beggar, umusabirizi. Begging bowl, begging bowl, isahani bashyiriramo umusabiriza amafaranga. Bewip, bewip, kurira ikintu cyangwa umuntu. Vibrant, vibrant, gifite amabara cyane. Essential, essential, gifite umumaro cyane.
bottle feed, bottle feed, kugaburira umwana mu icupa. Freezing, freezing, gikonje cyane. Dizzy, dizzy, kuzungerwa. Fog, fog, igihu. Cast, cast, kujugunya. Cheerlead, cheerlead, gushyigikira ikipe mu tsinda. Indolent, indolent, umunebwe cyane. Nakedness, nakedness, ubwambure. Behead, behead, guca umutwe. Bellyache, bellyache, kuribwa mu nda. Bellow, bellow, umuvuba. Benevolent, benevolent, umugiraneza. Benevolence, benevolence, ubugiraneza. Berate, berate, kwivovotera uwakoze nabi. Bestman, bestman, umuhungu wambarira umugeni. Bewail, bewail, kubabazwa n'ikintu. Bait, bait, gutega. Bias, bias, kubogama. Bigamy, bigamy, kurongora uwo mwashakanye mutaratandukana. Bigamist, bigamist, urongora ataratandukana n'uwo bashakanye. Blockhead, blockhead, ikigoryi cyane. Blood bank, blood bank, ahabikwa amaraso kwa muganga. Backlane, backlane, agahanda k'amagare. Blind date, blind date, guteretana mutaziranye mwahujwe n'abandi. Bliss, bliss, ibyishimo byinshi. Blockbuster, blockbuster, igitabo cyangwa filime yakunzwe cyane. Big mouth, big mouth, utagira ibanga. Bigot, bigot, utumva ibitekerezo by'abandi. Bloop, bloop, gukora ikosa. Bloto, bloto, wabaye akazizi. Bloviate, bloviate, kwigira nyirandabizi. Bludge, bludge, kutagira icyo ukora ugatungwa n'abandi. Blister, blister, kubyimbirwa kubera ubushye. Bloodless, bloodless, kitagira amaraso. Blood brother, blood brother, umuvandimwe kubw'igihango cy'amaraso. Blood clot, blood clot, kuvura kw'amaraso. Blooded, blooded, wuzuye amaraso. Bloodshed, bloodshed, kumena amaraso. Blood money, blood money, amafaranga yishyurwa uwiciwe. Blood sucker, blood sucker, agasimba kanyunyusa amaraso. Blood thirsty, blood thirsty,
ushaka kwica. Blunder, ikosa ritewe no kutitaho. Blunt, kidatyaye. Bodacious, kiza cyane. Kimwe mu bintu byagufasha kuvuga icyongereza ndetse bitakugoye ni ukumenya interuro zitandukanye zikoreshwa mu buzima busanzwe. Iki gitabo kirimo interuro 5,000 zisobanuye mu Kinyarwanda, hakabamo n'ibibazo ndetse n'ibisubizo by'ibyo bibazo, ku buryo mu gihe umuntu akubajije ikibazo ushobora kuba wasubiza nta kibazo, cyangwa se mu gihe ukeneye kuba wabaza ushobora kuba wabaza icyo ushaka kubaza. Ikindi harimo interuro ku ngingo zigiye zitandukanye, ku buryo kugira iki gitabo byagufasha mu cyongereza cyawe cyo kuvuga. Niba mu gihe uri kuvuga amagambo akubana makeya, this is a book for you. Iki ni igitabo cyagufasha. Iki gitabo kigambiriye kuzamura inyunguramagambo zawe z'icyongereza. Harimo amagambo asobanuye English and Kinyarwanda dictionary, inkoranyamagambo y'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. Rero niba ushaka kuzamura urwego rwawe rw'inyunguramagambo, this is a book that you need. More than 200 pages. Paje zirenga 200 z'amagambo y'icyongereza asobanuye mu Kinyarwanda. This book can help you to improve your vocabulary. Iki gitabo cyagufasha kongera inyunguramagambo zawe. Igihe cyose turi gusobanura ibikorwa, dukenera gukoresha inshinga. Okay? Iki gitabo kirimo regular verbs, inshinga zikurikiza amategeko, irregular verbs, inshinga zidakurikiza amategeko. Kuri buri nshinga tukaguha urugero, okay, ku buryo uramenya inshinga ukaba ushobora no kuba wayikoresha. Ikindi nanone harimo ibihe 12, ibihe 12 by'icyongereza bisobanuye, ku buryo mu gihe umaze gusoma iki gitabo uba ushobora kuba wakoresha inshinga nta kibazo. Inshinga nicyo gice cy'ingenzi mu nteruro, kuko aba ari nk'umutima w'interuro. Rero mu gihe ugiye gusobanura ibikorwa ukora, ibikorwa uzakora, ibikorwa uri gukora, icyo gihe uzakenera iki gitabo kugira ngo kibe cyagufasha gukemura ibyo. If you want to work on your spoken English, niba ushaka kuzamura icyongereza cyawe cyo kuvuga, this is a dialogue book. Iki ni igitabo kirimo ibiganiro by'icyongereza ndetse bisobanuye mu Kinyarwanda. Ndetse harimo na irregular verbs, harimo phrasal verbs. This is a book that you need if your purpose is only speaking. Niba kumva icyongereza ubasha ko wacyumva, ariko kuvuga wajya kuvuga interuro ugiye gukoresha kumva ntabwo ziri kuza neza, ufashe igitabo ukagisoma rimwe, inshuro 2, ukabirangiza, ukakinyuramo, ukakirangiza, ukongera ukagisubiramo. Icyo gihe you can speak English with this book. Ni ugufata igitabo ukagisoma, warangiza kugisoma ukihatira no kumva icyongereza cyane. Ibyo bikoze, you are good to go. Biba birangiye, icyongereza watangira kukivuga ndetse nta kibazo. And finally, this is a book, kana gatabo gatoya gahuriza hamwe ibikomoka muri bya bitabo byose nagiye nkwereka, akaba kanagura make 18,000. Rero nako ugakeneye, we can help you to get it, kuko hari abagenda batubwira yuko bakeneye ibitabo by'amafaranga makeya. We prepared this book for you. So if you need either one of our books, waduvugisha kuri 07893112 cyangwa se 0728034227. Backroom, icyumba cy'inyuma. Baka, utanga ubufasha. Backfill, gusibura icyobo. Sluggish, buhoro cyane. Bamboo, umugano. Timber, ribuyu.
bomb, bomb, igisasu. Body piercing, body piercing, gutobora umubiri. Bolt, bolt, iburo. Bombard, bombard, kujugunya igisasu. Thrilled, thrilled, wishimye cyane. Furious, furious, urakaye cyane cyangwa se cyubukana. Bomb site, bomb site, ahajugunywe ibisasu. Bookmark, bookmark, agapapuro ushyira mu gitabo kugira umenye aho wari ugeze. Booze, booze, kunywa inzoga. Boozer, boozer, unywa inzoga. Boozy, boozy, ukunda kunywa inzoga cyane. Vital, vital, cy'ingenzi cyane. Bossy, bossy, ukunda gutanga amategeko. Boundless, boundless, kitagira iherezo. Brew, brew, kwenga. Brewery, brewery, urwengero. Acerbic, acerbic, gishariye cyane. Effortless, effortless, cyoroshye cyane. Bribery, bribery, gutanga cyangwa kwakira ruswa. Bricklayer, bricklayer, umufundi. Bride, bride, umugeni. Bridegroom, bridegroom, umukwe. Bridge, bridge, ikiraro. Bribe, bribe, ruswa. Breer, breer, cyiza cyane. Brim, brim, ku musozo. Bristols, bristols, amabere y'umugore. Brit, brit, umuntu wo mu Bwongereza. Blood, blood, Kigali. Abroad, abroad, hanze. Broadcast, broadcast, gusakaza. Broad-minded, broad-minded, wumva ibitekerezo by'abandi. Broker, broker, ugura akanagurishiriza abantu. Brook, brook, akagezi. Broom, broom, umukubuzo w'igiti. Mopping stick, mopping stick, umukoropesho. Mopping rag, mopping rag, itorosho. Audacious, audacious, wiyemeza gukora ibigoye. Buckle, buckle, akuma gafunga umukandara cyangwa igikapu. Buddy, buddy, inshuti. Budget, budget, ingengo y'imari. Brisket, brisket, inyama yo mu gituza. Bulb, bulb, itara. Bulge,
Badge, kuzuza. Bull, bull. Ikimasa, bulldozer, bulldozer. Ikimashini kirimbura, bulletproof vest, bulletproof vest. Ijiri ikinga amasasu, bullshit, bullshit. Amahomvu, bully, bully. Kunyuzura, bum, bum. Amabuno, bama, bama. Imimerere mibi, bump into something, bump into something. Kugonga ikintu, bump into someone, bump into someone. Guhura n'umuntu bitunguranye, bunch, bunch. Byinshi, bunch of potatoes, bunch of potatoes. Umufungo w'ibirayi, bundle, bundle. Umutwaro, bust, bust. Gusandara, bury, bury. Guhamba, bush, bush. Igihuru, boa, boa. Ingurube y'imfizi itarakonwa, busk, busk. Kuririmbira abantu ku muhanda ukabasaba amafaranga, but, but. Gusunikisha umutwe, buzz, buzz. Kuduhira, tiny, tiny. Gato cyane, bwana, bwana. Nyakubahwa, buyer's remorse, buyer's remorse. Kwijujuta k'umuguzi, busk, busk. Kuririmbira abantu ku muhanda ukabasaba amafaranga, but, but. Gusunikisha umutwe, buzz, buzz. Kuduhira, tiny, tiny. Gato cyane, bwana, bwana. Nyakubahwa, buyer's remorse, buyer's remorse. Kwijujuta k'umuguzi,